buang. Buka masker kan nih, nggak usah. Nggak usah. Tarik nafas, buang. Coba buka maskernya, Bob. Tuh, ganteng kan? Tarik nafas, buang. Apa ya? Gak apa-apa. Refleksi. Ini lagi direfleksi tangannya sama Ali Bob Fikri. Kebalik gak sih namanya? Ali Fikri Bob. Oh, Ali Fikri Bob. Pas direfleksi sama dia tuh udah enakan gitu nafasnya. Sumpah enak banget, ya ampun. Tadi suami aku juga habis direfleksi juga perutnya. Tadinya tuh nggak enak, perutnya sakit banget, kayak pegel-pegel gitu perutnya. Terus sekarang udah enakan ya Bob ya perutnya ya, alhamdulillah ya. Gerak. Alhamdulillah, thank you ya Bob. Sama-sama Mbak. Instagramnya juga Ali Fikri Bob. Instagramnya juga Ali Fikri Bob. Di add ya guys. Ini asli lo enak banget ya mijitnya. Terus tadinya tuh napas aku tuh berasa berat banget dan jadi Bob ini tadinya adik kelas aku ya Bob ya, kamu ya. Iya. Iya. Lagi iya adik kelas SMA. Kalau kita sekeluarga sakit dia aja nih dokternya. Jadi urut-urut terus sama si Bob.